przed wiekami cały czas tą tradycję podtrzymywali. To palenie strumana to jest taki okres, można powiedzieć, wiosenny. Koniec wiosny i w tradycji tu kaszubskiej było, że trzeba spalić tego strumana, czyli tak zwany głodny zimk. A ten głodny zimk to jest to, że na zimku zawsze była bieda na wioskach. Kończyły się stare zbiory, no i już czekano na nowe zbiory. Już zaczynały się nowe zbiory w ogródkach i zboża, czyli będzie świeża mąka, na chleb będą świeże kartofle. To już to zło, czyli ten głód trzeba spalić, ten głodny zimk. I tą tradycję się podtrzymywało. Myśmy to wykorzystywali właśnie w Zielone Świątki w Zbychowie. I zawsze paliliśmy to w Zbychowie nad stawem. Tą kukłę tego strumana, czyli głodnego zimku, zawsze tradycyjnie pletli sołtysi z Reszek. Jak zaczynaliśmy to robić, bo w ogóle zacząłem w tej nowej rzeczywistości, w tej nowej demokracji, to pierwsze Zielone Świątki właśnie, tyle co wiem, to nawet w Polsce ja tu zacząłem w Zbychowie tą uroczystość tworzyć. I pierwszym, który zaczął budować tego strumana na Zielone Świątki, był sołtys z Reszek, Władek Gojka. Po Władku Gojce był sołtysem Machaliński Kaziu, zaczął Machaliński. Po Machalińskim następnie został sołtysem Kandziora i on zaczął tego strumana przygotować. Czyli Reszki się zobowiązały zawsze tego strumana przygotować na te Zielone Świątki. Oczywiście oni wszyscy, ci sołtysi, jeden drugiemu pomagali. Cały czas oni byli wszyscy zaangażowani. Struman jest ze słomy, tak, jest szkielet drewniany, a całość ze słomy. No różne okresy był większy, mniejszy, bo słoma to nie może być z balotów, tylko musi być snopowiązałki lub spod kosy. Bo z balotów nie idzie skręcać, bo tą słomę się skręca w takie warkocze. I z tych warkoczy to się tworzy całą postać. Już ta tradycja taka przetrwała. Pięknie o tym opowiadał Edek Potrykus, który był tu dyrektorem szkoły w Nowym Dworze. On właśnie tą tradycję tego głodnego zimka przedstawiał ludziom zawsze przy spaleniu tego strumana. To Edek to przedstawiał, jak to się odbywało. No, ta tradycja była bardzo mocno nagłośniona. Ludzie zjeżdżali się, dużo ludzi zjeżdżało się, nawet pytało się, o której godzinie będzie palony struman. I na tą godzinę nawet, jak niektórzy nie byli na całych Zielonych Świątkach, ale starali się na tą godzinę przyjechać, żeby tego zobaczyć, jak się pali tego strumana. Bo to już tak paliło się z tradycją, z zadwoleniem. No wreszcie pozbyliśmy się tego głodnego zimku. Struman, no to jest nazwa z niemieckiego, bo wiem, że tu były zabory niemieckie, nie? Dla Kaszubów to był głodny zimk. Tradycja w Zbychowie Zielonych Świątków zaczął ja to organizować, jak powstała ta Nowa Polska, nowa rzeczywistość, nowa demokracja po 1990 roku. No i ta tradycja powstała, zaproponowali właśnie sołtys z Reszek. My tu też wiedzieli, że ten drobny zimk był na późna wiosna palony. No to przy tej okazji tych Zielonych Świątków my tę tradycję chcemy podtrzymać. I tak to się zaczęło. I ledzy byli tym zainteresowani, zdziwioni. Wiele ledzy było bardzo zdziwionych, skąd ta tradycja i jak to jest. Że nigdzie tego już nie robią. Ale ja mam rozmawiany z ledzma, goduny tam na Kaszebach, że oni też pamiętają, starsi ledze pamiętają, albo mówili w Tarkowie, że kiedyś to było też tak palony. Z wiele lat mam goduny, to nigdzie tego już nie robią. Plus u nas tu, w tych naszych stronach. I to jest jakby cały festyn. To jest zakończenie tego festynu, można rzec. Bo w jedno zawsze pod końcu, bo my chcemy, żeby jak najdużą z tyłu, żeby ledze go widzieli. Nie? Bo msza zawsze w jedną tak nad woną stoi, bo to jest zabawa, uroczystości, występy zespołów kaszebskich, bo
To była taka tradycja kaszepści, zielonoświątci. Przeważnie po tym spaleniu Strumana to ledze się roześle. To my starali się na końcu go spalec. Ja pamiętam zielonoświątci, to w latach 50. jeszcze były zielonoświątci robione na wiosce, nie? Gdzie. A później, bo komuna miała to zabronione, nie było uroczystości zielonoświątków, plus w Kościele, nie? Ale żeby festy nie było, tego nie było. A jak Wabela Dzecka, to ten... To było, Szturman też był? nie, raczej nie było tego. Przed wojną, tak, przed wojną to była tradycja, ten Szturman, ledwo pamiętałem, co tu mieszkał, ale przed wojną ten Szturman był palony. A potem dopiero po 90. To był pierwszy rok, to był 92. Rok w rok są te zielonoświątki robił, w jedno był palony Szturman.